realmente 50 años al lado de una persona que ronca. Está bravo, está bravo. Durmiendo mal. Y hay gente que ronca raro, porque vieron que hay gente que ronca como que hace gárgaras, ¿vieron ese? No, a ver. Casi como... Que vos lo sacudís, lo tenés al lado y lo sacudís. ¿Qué pasa con el ronquido? Que de repente para. Yo no sé cómo está saliendo esto, si parece una... Viste que hace como que para de golpe el ronquido. Te da la esperanza que para, ¿viste? No sé. Y corta, es verdad. ¿Y ahí me pego un susto? ¿Viste que vos decís, se murió? Sí, es lo primero, claro. ¿Viste? Y te acercás y arranca de vuelta. Decís, la mierda, ¿viste? Entonces me da un cagazo bárbaro. Esa pareja hay que hacer un monumento.